happy birthday. Magkanta ta. Oh. Sige, suotin ni mo nga ang Team Lamas nga giabot din sa Kisulong kay nanghatag mi og blessing o nga libre nga cake. Salamat ulit po. Tama na, Julian. Thank you, Day. Okay, so kantahon na to, mother. Pagkantahon na to. Happy, happy, happy birthday. No, dapat sa happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Salamat. God bless. Napawa isa. Isa. Kulit lagi itong yatag. Ha? Ibong ka kay balitan na lang nimo. Chocolate, may imong favorito. Aka ni ulami kay ni.